syariat, ada yang dibawa, ada yang disampaikan, ada yang diajarkan syariat. Jadi kok ada orang ngaku rasul tapi nggak membawa ajaran apapun, nggak membawa syariat apapun, ya perlu dipertanyakan. Nggih. Liyakuna supaya ana sapa rasul iku mutoan den taati fitilkal syariati ing dalam mengkono-mengkono syariat, wa matbu'an lan yatin anut fiha ing dalam syariat. Wa dalatun lan yo nuduhaken hadil ayat dalatun lan nuduhaken ala annal anbiya'a setuhune ing atase setuhune pira-pira nabi iku maksumuna den reksa kabeh anil maasi saking pira-pira perilaku maksiat wa dzunubi lan dosa. Wa dalatun lan nuduhaken ala annahu ing atas istune kelakuan layu jadu ora den temu apa syai'un suwiji-wiji minal khairi saking perkara apik wa syarri lan perkara ala wal kufri lan kekufuran wal iman lan iman wa taati lan taat wal isyan lan duraka illa bi iradatillahi kejaba kelawan kersane Allah taala. Nggih. Jadi sepenggal ayat ini belum satu ayat nggih, baru separuh. Walauan wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biiznillah itu menunjukkan beberapa tafsiran menurut mu'alif nggih. Yang pertama bahwa nopo taat kepada nabi, kepada rasul. Kalau sekarang kita ya berarti nabi kita Nabi Muhammad, ngoten nggih. Kalau umat-umat terdahulu ya pada nabi-nabi mereka, rasul-rasul mereka. Taat kepada nabi kita, mengikuti ajaran-ajaran nabi kita, melaksanakan semua ajaran-ajaran syariat-syariatnya itu sama dengan mentaati Allah, ngoten nggih. Tidak mau taat kepada nabi, tidak mau mengikuti ajarannya, tidak mau melakukan syariat-syariat yang sudah disebarkan oleh beliau dan sahabat-sahabatnya sampai ke para ulama, ya berarti sama saja tidak taat kepada Allah. Demikian juga sebaliknya, ya, orang yang tidak taat itu dengan maksiat. Maksiat itu maknanya duroko itu ya tidak taat, kebalikannya taat. Orang yang tidak mau mengikuti kanjeng Nabi, orang yang tidak mau melaksanakan syariat-syariat yang sudah diajarkan kanjeng Nabi, maka sama saja orang ini adalah mendurhakai Allah, maksiat kepada Allah. Yang kedua, ayat ini menunjukkan bahwa tidak ada rasul yang tanpa syariat, mesti ya, setiap rasul itu artinya utusan, messenger bahasa Inggris ya. Setiap utusan pasti dibekali dengan syariat-syariat supaya apa ya, supaya ditaati, ngoten nggih. Nek ngomong-ngomong tok nggak ada isinya, ngalor ngidul ngomong gak jelas, apalagi kalau kemudian menyebarkan sesuatu yang tidak baik, kata-kata kasar, kata-kata caci maki, ya tidak pantaslah menjadi pemimpin, apalagi rasul, ngoten nggih. Rasul pasti membawa sesuatu, membawa ajaran, membawa syariat yang harus disampaikannya. Kemudian yang ketiga, ayat ini juga menunjukkan bahwa para nabi ini yang mendapatkan keistimewaan maksum, ya. Yang maksum itu nopo dijaga dari maksiat, dari perbuatan-perbuatan dosa. Kemudian yang keberapa selanjutnya, ayat ini menunjukkan bahwa segala sesuatu di dunia ini, apa yang terjadi di dunia ini, semua adalah atas kehendak Allah. Apakah
itu namanya kebaikan atau keburukan, iman atau kafir, taat atau maksiat, itu semuanya adalah kehendak Allah. Maka tidak bisa tidak, kita harus terus memohon kepada Allah supaya jalan kita tetap ditetapkan dalam kelurusan, dalam hidayah, karena Allah itu mau membolak-balik hati. Kita tidak bisa menjamin kehidupan kita akan terus dalam kondisi baik-baik saja, dalam terang Islamnya yang dibawa Nabi, belum tentu. Tetapi kita bisa memohon supaya kita terus ditetapkan dalam jalan ini, supaya kita tetap ditakdirkan oleh Allah menjadi umatnya Nabi Muhammad yang berada di jalan yang benar, yang diridhoi oleh Allah. Walau annahum lan lamun setuhune munafik. Ini domirnya kembali ke munafik atau orang-orang yang kemarin itu yang kita bahas itu. Idzalamu iku lamun semangsane zalim sapa munafik. Anfusau ing awake bitar kita atika kelawan tinggal naati sira Muhammad, jauh ka mongko padha tumeka sapa munafik ka ing sira, wa balaghu lan bangetake sapa munafikun fit tadarrui ing dalem tadarru DP mendekat ilaika maring sira, yan sibuka supaya ngenani sapa munafik ka ing sira syafian ing utawa ndadekaken iso ngenani iso nggih, ndadekaken sapa munafik ka ing sira syafian ing napa penolong nggih, syafian orang yang memberikan pertolongan lahu maring munafikun. Fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura sapa munafikun, wastaghfarullah Allah ing Gusti Allah, wastaghfar lan nyuwunake ngapura hum lahum mare ai azharu tegese mertelaaken ngetokaken sapa munafikun anadama ing getun penyesalan alama ing atase perkara fa'alu kang padha agawe sapa munafikun hu ing ma wata bulan padha tobat sapa munafikun anhu saking ma astaghfaran jalake ngapura lahum maring munafikun sapa rasul utusan biayas ala kelawan yento nyuwun sapa rasul Allah ing Gusti Allah ayaghfira ing yento ngapura sapa Allah adzunuba ing dosa-dosa lahum maring munafikun inda taubatihim ing dalem taubate munafikun. Setelah mereka merasa sadar kemudian memohon ampun, Rasul pun ikut memohon ampun, lawajadu mongko yakti nemu sapa munafikun mendapatkan Allah ing Gusti Allah tawaban ing kang akeh nerima tobat, ayak balu tegese nerima taubat sapa Allah taubatahum ing taubate munafikun, rahiman tur maha welas ayarhamu tegese melasi sapa Allah tadarruahum ing DP-DP munafikun, wala yaruddulan ora nolak sapa Allah istighfarahum ing istighfare munafikun. Wal faidatu tawi faedah fil uduli ing dalem mindah ngaleh memindah mengubah ngaleh niku pindah nggih. Fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuh Allah taala wastaghfara lahumur rasul an ngaleh an lafdil khitab ngalih an lafdil khitab saking lafal khitab waqi mukhatab ila lafdil mughayabah maring lafat waqi ghaib iku
faedahe iku ijlala sya'ni Rasulillah, ngagungaken tingkahe Nabi Muhammad. Asalnya kan nopo jauka, ngoten nggih. Jauka iku kafnya itu mukhatab. Kemudian kok diganti dengan waib ar-rasul, wastaghfaro itu akeknya waib, wastaghfaro lahumur rasul. Itu faedahnya adalah ijlala sya'ni Rasulillah, untuk memuliakan, mengagungkan perilaku Nabi Muhammad. Fa inna sya'nahu, mongko stuhune tingkai Nabi Muhammad Kanjeng Nabi iku ayastaghfira, yen to njalukaken ngapura, nyuwunaken ngapura sapa Kanjeng Nabi liman maring wong azuma kang gedhe apa zambuhu dosane man. Wa annahum lan setuhune salah satu ngoten nggih, salah satu dari perilaku istimewa Kanjeng Nabi adalah selalu memohonkan maaf, memohonkan ampunan untuk umatnya. Ini salah satu nopo keuntungan kita luar biasa sebagai Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak merasa lega kalau umatnya belum terampuni. Jadi semuanya akan dicari. Siapa yang ngaku umatku dicari semua, makanya Nabi dimohonkan maaf, dimohonkan ampun. Wa annahum lan setuhune munafikun idza ja'u tatkalane tumeka sapa munafikun hu ing Kanjeng Nabi, faqad ja'u mongko teman-teman tumeka sapa munafikun man ing wong khassahu kang ngususaken nertentokaken ing man sapa Allah Gusti Allah taala birisalatihi kelawan risalah man, kelawan syariatnya. Risalah itu ya apa yang diajarkan, apa yang menjadi materi nopo penyebarannya risalah. Wa akramihi lan wa akramahu man khassahu wa akramahu. Nah, okay. Hati-hati, ini atof maktofnya berbeda-beda ya. Birisalatihi wa akramahu lan mulyakaken sapa Allahu ing man biwahyihi kelawan wahyune Allah. Ya, ada beberapa domir yang harus dicermati kembaliannya, okay. Kembalinya rujuknya kemana? Okay. Wa ja'alahu lan dadekaken sapa Allahu ing man khassahu niku wae nggih, ya Kanjeng Nabi safiron ing safir niku orang yang nopo menjadi bisa membantu, bisa melakukan sesuatu untuk orang lain ngoten lho. Kongkonan ngoten dalam kasare kongkonan. Dadi kongkonan dadi menjadi utusan itu safir utusan nggih. Jadi bainahu dalam antarane Allah wa baina khalqihi lan dalam antarane makhluke Allah. Jadi napa nggih, kalau menjadi boleh dimaknai jadi perantara juga boleh, wasilah. Tapi ini safirah. Jadi safirah niku wau. Jadi Allah tidak langsung memberikan sesuatu apa saja nggih, apa itu perintah apa saja, larangan apa saja, tidak langsung ke umat, tetapi lewat Kanjeng Nabi gitu nih safir nggih. Ya perantara boleh, kalau kongkonan kalau masuk Kanjeng Nabi kongkonan ngoten nggih. Jadi utusan ngoten nggih, yang lebih halus utusan. Jadi sama safir itu makna lain dari rasul yang utawi mengkono udul
perubahan dari wakek mukhatab ke wakek ghaib iku mislu qaulil amir kaya sepadane ucapane pemimpin yaiku rupane hakama ngukumi sapa al amiru pemimpin bikaza kelawan ngene badala qaulihi hale dadi gantine ucapane amir hakam tu bikaza nggih ngukumi sapa ingsun bikaza kelawan hukum iki. Jadi disebut nopo isim zahirnya disebut itu sebagai nopo selain pengukuhan juga memuliakan itu tadi nggih. Jadi tidak kemudian nopo lafalnya bukan wastaghfarta ngoten nggih. Mboten wastaghfarta lahum nopo njalukaken ngapura sira lahum maring munafik mboten, padahal ada jauka, ada kaf di belakang, tapi Allah memilih menyebut isim dohirnya al-rasul, jadi wakilnya menjadi wakil ghaib. Itu faedahnya adalah menurut mu'alif karena untuk memuliakan Kanjeng Nabi, bahwa tidak langsung menyebut kamu tapi rasul. Okay. Fala wa rabbika mongko ora demi pangeran ira Muhammad lama zida nggih zai nggih gak teliti lama zida ora ana tambahan iku maujud li takkidi makna qosami maring naukidi makna qosam wa rabbika niku demi wawune wawu qosam kama zidat kaya oleh den tambahi apa la fi li alla ya'lama ing dalem ayat li alla ya'lama lanya itu tidak ada maknanya. Litakidi ditambahi la itu ditambahkan litakidi wujubil ilmi maring naukidi wajibe ilmu li alla ya'lama au litakid mufidatin nggih litakidin au mufidatin utawa amri faidah linafyi amrin maring nafiaken niku napa nafiaken tau nggih menghilangkan nggih menghilangkan nafiaken suwi perkara sabako kang wis dingin apa amr jadi makna apa namanya faedahnya wa takdiru maksudnya fala warabika itu wa takdiru tadi takdire maksudnya dari fala warabika iku laisa ora ana apa al amru perkara ora ana iku kama yazumuna kaya oleh nyono si sapa munafikun min annahum saking setune munafikun iku amanu padha iman sapa munafikun wahum utawi munafikun yiku yukhalifuna padha sumpah sapa munafikun hukmaka ing hukum ira putusan ira Nabi Muhammad nggih sumpahe kanggo fawa rabbika ngoten apa demi Tuhanmu Muhammad ngoten jadi napa mereka mengira bahwa dengan bersumpah itu napa Nabi akan mempercayai nggih. Padahal belum tentu tenan iman apa ora. La yu'minuna ora padha iman sapa munafikun hatta yuhakimuka sehingga padha njaluk putusan sapa munafikun ka ing sira. Ai hatta yaj'aluka sehingga ndadekaken sapa munafikun ka ing sira ndadekaken hakiman ing
hakim pemutus bima ing dalam barang syajara kang pasulayan apa bainahum ing dalam antarane sajara kang pasulayan apa ma bainahum ing dalam antarane mau munafikun ai fi makhtalafa fi ma ing dalam barang ikhtalafa kang pasulayan berselisih sapa ma ikhtalafa kang dadekna pasulayan apa ma bainahum ing dalam antarane munafikun minal umuri bayane saking pira-pira perkara fatakdi mongko mutusi sira Muhammad bainahum ing dalam antarane munafikun sumalaya jitu nuli ora nemu sapa munafikun fi anfusim ing dalam atine ai fi sudurim tegese ing dalam dodone atine ora nemu harojan nggih harojan hak nggih mboten kok nggih hak harojan itu rupak dayikon napa sempit kesempitan mimma sanging barang qadoi takang mutusi sira ing ma wa yusallimulan pasrah nampa salimu nampa sapa munafikun tasliman kelawan nampa temenan ayat wayang qadu lan manut sapa munafikun laka maring sira ing kiyadan kelawan anut taman kang sampurna bidzawahirihim kelawan zahire munafikun. Jadi secara napa di depan Nabi Muhammad mereka mengatakan napa iman, mohon ampun, kemudian ada perselisihan mereka meminta keputusan dan menerimanya. Qala ngendika sapa Imam Atha wa Mujahid wa Sya'bi anna hadhil ayata yang satuhune ikilah ayat iku nazilatun tumurun fi qissatil yahudi ing dalem kisahe wong Yahudi wal munafiqin lan munafik. Fa hadhil ayatu monggo utawi ayat iki iku muttasilatun bersambungan bima kelawan barang qablahu qablaha kang tetep ing dalam sadurunge ayat. Kemarin tuh kita sudah membahas panjang lebar mengenai munafik dan Yahudi yang berselisih paham. Wa akhra jalan ngetokaken sapa Ibnu Abi Hatim an ngeden ngetokaken den diambil ngeten nggih an Sa'id bin Al-Musayyab. Kala ngendika sapa Sa'id bin Al-Musayyab. Nazarat tumurun apa ayat fi Zubair ing dalem kisah Az-Zubair ibnu Al-Awam wa Hatib ibnu Abi Bulta'ah ihtasoma kang padha para padu karone Az-Zubair lan Hatib bertengkar fi ma'in ing dalem urusan banyu sumber air. Faqadha mongko mutusi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Zubairi maring Zubair. Jadi yang dimenangkan oleh Kanjeng Nabi itu Zubair. Naam. Walau anna katabna lan lamun ana sapa ingsun Allah iku katabna majibaken sapa ingsun alaihim ing atase munafikin anik tulu ing to mateni sapa munafikun angfusakum ing awak dhewe ne anik tulu ing to mateni matenono sira ngoten nggih anfusakum ing awak ira awi khruju utawa metu sira min diarikum sange omah ira ma fa'alu mongko ora nindakake sapa munafikun hu ing perintah iki mau illa qalilun kejaba sapa sithik minhum saking munafikun
Walau ada launya ya. Jadi tidak mungkin Allah memerintahkan untuk membunuh diri sendiri, itu tidak. Tapi seandainya mesti kalau ada perintah-perintah apapun itu yang mengerjakan, yang mematuhinya itu nggak banyak, sedikit ya. Sampai sekarang juga seperti itu ya. Ada perintah-perintah melakukan apa perkara-perkara yang baik atau kewajiban-kewajiban, itu ya yang melakukan tidak semuanya. Walau aujabna, lamun majibaken sapa ingsun alaihim ing ngatasé munafikun qatla anfusihim ing mateni awak dhewe ne, awil khuruja utawa metu, merintah majibaken ing metu an autonihim saking kutane, saking omahe, fi taubati ing dalam taubati munafikun ka taubati Bani Israil, kaya taubati Bani Israil, ma fa'alu mongko ora agawe sapa munafikun ahadan ing ahadal amroini ing salah sijine perkara loro, yaiku mateni utawa metu saka kutane, biti batin nafsi kelawan legone ati, napa dengan sukarela, ngoten niku mesti angel, melakukan dengan sukarela, melakukan dengan ikhlas, dengan sukarela. Tibin nafsi itu sukarela, tidak ada keberatan, itu nggak ada yang melakukan seperti itu. Illa qalilun, kejaba sapa sithik minhum saking munafikun, jadi hanya sedikit saja yang mau melakukan. Wahum utawi qalil iku al mukhlisuna, wong kang padha ikhlas kabeh, atine resik nggih, minal mukmina saking wong mukmin. Wal makna utawi maknane dari ayat ini annas wal makna anna utawi ingsun lau syadadna iku lamun ngabut-ngabutaken sapa ingsun Allah nggih at-taklifa ing peperden, beban, tanggung jawab alan nasi ing atase menungso, lama fa'alahu mongko ora nglakoni hu ing at-taklif illa al-aqallun, kejaba sapa wong-wong sithik. Wahina idzin lan ing dalem arah mengkono apa sithik iku mau, hanya yang melakukan hanya sedikit, yadharu pertelo apa kufruhum, kekufuranin nas, wa anaduhum lan angasen nas, angas menentang. Balik tafaina, balik ngalap cukup sapa ingsun minhum saking nas fi taubatihim ing dalam taubatin nas. Nas untuk munafik ya. Bitaslimi kelawan beneraken nampa li hukmika maring hukum ira. Fal yaqbalu mongko supaya nampa sapa munafikun hu ing hukmuka bil ikhlasi kelawan ikhlas, hatta yanalu sehingga merkoleh sapa munafikun khairat daraini ing kebagusane omah loro, apa daraini dunya akhirat. Jadi ya yang mendapatkan khairat daraini itu ya sedikit itu tadi, laqalilun itu kan, ya kan kemarin sudah disebutkan minhum man amana wa minhum man sadda'an, jadi sebagiannya mau iman, sebagian lainnya menolak. Ya sini sama seperti ini juga demikian. Ruwiyat dan riwayataken anna Thabit bin Qais ibni Syammash al-Ansori, seorang sahabat Ansor bernama Thabit bin Qais bin Syammas, iku nazoro napa beradu argumentasi. Nazoro itu padha karo khosoma, para padu Yahudian ing wong Yahudi bersama dengan orang Yahudi.
Faqala mongko ngucap sapa Yahud ngucape inna Musa stune Nabi Musa iku amarona perintah sapa Nabi Musa ing ingsun ing kita bikotli anfusina kelawan mateni awake dhewe awak kita faqabilna mongko nampa kita zalika ing mengkono-mengkono perintah wa anna Muhammad dan seturune Nabi Muhammad iku ya'murukum perintah sama Muhammad keng sira kabeh bil kitali kelawan mateni fatakrohunahu mongko padha gak gelem padha sengit sira kabeh ing Kanjeng Nabi. Ini ucapannya Yahudi. Nabi Musa, kalau Musa itu memerintahkan kita untuk napa? Untuk membunuh diri kita sendiri, kita mau, kita menolak. Tapi misalnya kalau Muhammad memerintahkan kalian untuk berperang, bil kital itu berperang, kalian malah membencinya. Fakola mongko ngucap sapa Sabit ya dibantah, dijawabi dengan Sabit. Ya antahe siro lau anna Muhammadan lamun setune Nabi Muhammad iku amaro perintah sapa Muhammad Nabi Muhammad ni ingsun bikotli nafsi kelawan mateni awak ingsun la fa'altu mongko yekti nglakoni sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono amar mengkono-mengkono kotel. Loh, jangan begitu, kamu tidak tahu apa saja yang diperintahkan Nabi kita pasti akan melaksanakan. Nah, tapi tidak mungkin Nabi memerintahkan untuk membunuh diri sendiri. Memerintahkan untuk berperang, iya, ngajak berperang untuk apa? Memperjuangkan agama, iya. Tapi kalau membunuh diri sendiri penting. Waru ya lan diriwayataken Anna bin Mas'ud satune Ibnu Mas'ud wa Ammar bin Yasir iku kola pondo ngendika karone misla zalika sepadane mengkono-mengkono ucapane Sabit mau anna Muhammad dan amrani bi qatli nafsi la fa'atu zalik menunjukkan bahwa sahabat-sahabat itu sangat loyal, sangat setia dan taat kepada Kanjeng Nabi. Fana zalat mongko tumurun apa hadil ayatu ikilah ayat titik fana dan tumurun apa hadil ayatu ikilah ayat. Jadi napa ada pertengkaran itu tadi antara Yahudi ya adu argumentasi ngaten nazar antara sahabat Ansor dengan orang Yahudi dan ternyata dibenarkan apa yang disampaikan oleh sahabat Ansor itu disampaikan juga oleh sinten Ibnu Mas'ud dan Ammar bin Yasir. Wa an Umar bin Khattab lan sangking Sayyidina Umar bin Khattab anna hustune Sayyidina Umar iku la ngendika sapa Sayyidina Umar wallahi demi Allah lau amarona rabbuna biqatli anfusina la fa'alna walhamdulillah alladzi lam ya'marna bidzalik. Lau amarona demi Allah lau amarona lamun perintah na ing ingsun sapa Rabbuna pangeran ingsun biqatli anfusina kelawan mateni awak ingsun la fa'alna mongko yekti agawe lakoni sapa ingsun walhamdulillah tawis kabehane puji kula tetep ketuwe Allah allazi yaiku zat lam ya'murna kang ora perintah sapa allazina ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono perintah qatlu anfusina mau. Qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Nabi wa asyaran ngisyarai sapa Kanjeng Nabi ila Abdullah bin Rawahah maring sahabat Abdullah bin Rawahah law anallaha lamun stune Allah iku kataba nulis majibaken nulis niku ya majibaken sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono qatlu nafsi lakana mongko ana apa hadza iki perintah iku fi ulaik hadza mongko ana apa iki lah maksudnya
sahabat Abdullah bin Rawahah niku wau iku fi ulaikal qalil ing dalem mengkono-mengkono wong kang sithik mau nggih illa qalil niku wau. Akhrajahu ngetokaken ing hadis iki dawuh Kanjeng Nabi iki sapa Ibnu Abi Hatim. Jadi intinya itu tadi nggih, lau syadadna dikasih garis nggih di bawah ini tadi di tafsir di 2 baris di bawah ayat niku nggih, lau syadadna at-taklifa 'alan nas lama fa'alahu illal aqallun ngoten nggih. Jadi intinya bukan pada qatlun nafsi, enggak ada, itu enggak mungkin Allah Ta'ala dan Rasulnya itu memerintahkan umat untuk membunuh diri sendiri, itu enggak mungkin karena itu dosa besar nggih. Jadi intinya itu bahwa apabila Allah kemudian Rasulnya mengajarkan suatu syariat yang berat, yang dianggap berat, itu yang mengerjakan pasti hanya sedikit. Nggih. Nah, ukuran berat atau enggak itu ya tergantung gitu masing-masing nggih. Kalau sudah biasa ya sak berat-berat tetap enteng kan ngoten nggih. Kayak puasa. Kalau anak yang baru latihan puasa mesti wabote ra karo-karuan, rewel mulai jam 09.00 esuk wis njaluk buka padahal sahure sampai jam 6 misalnya. Sahur mulai pada subuh sampai jam 6 itu jam 09.00 wis njaluk buka. Iso dislimurno kok jam 10 njaluk meneh, jam 12 beduk-beduk njaluk meneh. Abot karena belum pernah. Segala sesuatu yang belum pernah kita lakukan kemudian baru kita lakukan itu mesti akan rasa berat. Tapi kalau sudah terbiasa ya gak apa-apa. Jadi kayak anak-anak yang masih meskipun belum balik tapi dia sudah diajarkan sejak dini, ya kan biasa. Jadinya di Nabi niku sudah berapa kali puasa dia dilewati dengan baik sampai maghrib ya. Tidak ada kemudian harus puasa jam 10 pagi, buka jam 10 kemudian puasa lagi jam 12 buka lagi, nggak ada seperti itu, ya langsung maghrib. Dan ya pasti berat, semuanya mesti berat. Makanya itu tadi illa qalilun, jadi tidak banyak anak-anak yang bisa melewati percobaan itu dengan baik ya, karena sudah semua sesuatu yang berat itu akan tidak banyak yang bisa melakukannya. Tapi kalau sudah melewati itu ya pasti akan terasa enteng. Sama seperti ketika kita misalnya mau haji mau umroh, kalau kita bayangkan aku kok iso apa enggak menghadapi kerumunan orang berjuta-juta itu apakah bisa? Sekarang sudah mulai rapat lagi, alhamdulillah sudah mulai normal, sudah mulai pelan-pelan normal kembali, tidak ada jarak lagi, tidak ada jaga jarak yang lebar. Apakah aku bisa? Berat, makanya tidak banyak. Bahkan orang-orang yang secara kasat mata kita lihat tuh pasti mampu. Misalnya nyun sewu, misalnya orang kaya mampu dan muslim, tapi kenapa enggak pergi-pergi? Ya karena itu tadi illa qalilun minhu. Tetapi kalau kita sudah masuk ke sana, sudah bergabung dengan ratusan ribu atau jutaan kalau musim haji, pasti ya akan terlewati. Ini sesuatu yang ya kalau ibadah-ibadah yang lain sama saja. Orang yang misalnya mu'alaf yang baru masuk Islam kemudian sholat itu juga pasti berat. Kok bacaannya susah-susah, padahal yang wajib kan hanya Fatihah dan tahiyat, syahud, selawat, syahadat, itu aja. Tapi kemudian menghafalkan itu hanya menjadi sesuatu yang berat. Intinya dari ayat ini adalah bahwa
segala sesuatu yang beban atau tanggung jawab yang berat itu ya apa yang melakukannya tidak semua melakukannya, hanya beberapa. Dan ini yang disebutkan Nabi wa asyara ila Abdullah ibn Rawahah, ini adalah salah satu yang termasuk qalil ini, karena beliau ini sahabat yang satu ini setiap kali ada perintah apa saja segera semangat untuk melaksanakan ini. Kamu berarti termasuk yang disebut dalam qalilum minhum. Yeah. Naam. Walau annahum lan lamun setuhune munafikun iku fa'alu padha agawe sapa munafikun ma ing barang yu'azuna kang den anjurake sapa munafikun bi kelawan ma aima tegese barang yukalifuna kang den perdi-perdi sapa munafikun bi kelawan malakana mongko yekti ana apa fi'luhum kelakuane munafikun zalika ing mengkono-mengkono ma ana iku khairan luwih bagus lahum maring munafikun aila hasrat tekti hasil lahum maring munafikun apa khairud dunya kebagusan dunya wal akhirati lan kebagusan akhirat wa asyadda lan kenapa asyadda karena ini napa maktuf pada khair nggih wa asyadda lan ana apa fi'luhum iku asyadda luweh banget apane tasbitan kepercayaane ketetepane sabatan niku sabatan niku tetep kekuatan utawa kekuatan lahum maring munafikun al imani ngatasi iman. Jadi imannya kalau mereka mau melakukan apa yang diperintahkan, apa yang dianjurkan oleh Nabi, maka itu yang paling baik lahum dan menambah kekuatan, asyadda menguatkan keimanannya. Wasumiyat lan den arani apa awamirullahi pira-pira perintah Allah den arani mau'izo ing mau'izo nasihat nggih, nasihat tuntunan, anjuran mau itu okay? Kenapa kok disebut sama di sini disebut yu'azun? Bukan yuk marun perintah melakukan yang diperintahkan, tapi kok disebut yu'azun? Kenapa liktironiha krana bebarengane awamir bil wa'di kelawan janji wat targhibi lan meden-medeni. Nggih. Jadi kalau perintah Allah dilakukan maka akan ada janji pahala. Kalau tidak mau melakukan maka ada sanksi dosa, nggih, siksa. Niku sama dengan mau itu. Kalau kita punya nasihat, kalau kita lakukan kita akan mendapatkan kebaikan. Kalau kita tidak lakukan ya tidak mendapatkan apa-apa. Jauh dari kebaikan. Itu makanya disebut kenapa kok kata-katanya, kalimahnya yu'azun bukan yu'marunnya. Wa idzal la'atainahum, maksudnya wa idzan nanin mengkono lau fa'alu lamun agawe sa munafikun ma ing barang umiru kang den perintah sa munafikun bi kelawan ma la'atainahum mongko yekti paring sapa ingsun hum ing munafikun min ladunna saking ngersane ingsun ai la'atainahum tegese paring sapa ingsun hum ing munafikun min indina saking ngersa ingsun paring ajron ing ganjaran aziman kang agung ai sawaban tegese ganjaran wafiron kang sempurna fil jannati ing dalem swarga wa kaifa la yakunu lan kepriye la yakunu ora ana apa ajron iku aziman gede waqat kuan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ing dalem jannah mala ainun ru'at wala uzunun sami'at wala khatrun ala qalbi bashar.
ma ing barang mala ainun ora ana mripat raat kang ningali sapa ain apa ain wala uzrun lan ora napa kuping samiat krungu apa uzun wala khatrun lan ora krentek ala qalbi basar ing atase atine manungsa. Apa disebut dengan aziman, ajrun aziman itu maksudnya surga, karena surga itu tidak ada siapapun yang bisa membayangkan. Tidak ada siapapun yang bisa membayangkan. Jadi kita melihat keindahan apapun di dunia ini, misalnya kita pergi kemana, kita ke daerah mana yang indah pemandangannya, atau katakanlah di sini aja di dekat sini di Bromo ini indah, itu jauh lebih indah lagi, ngeten loh. Tidak ada mata siapapun yang bisa melihat. Kemudian telinga juga demikian, hati juga demikian. Yang disebut ajrun azimah. Wala hadainahum bakal nuduhaken sapa ingsun hum ing munafikun siraton ing dalan mustaqiman kang jejeg aetori kon tegese dalan min urusatil kiamati saking pelatarane kiamat ilal jannati maring surga. Wa hamlu lafzi sirat utawi ngarahaken nyondongaken lafal asirat fi hadzal maudhi'i dalam ikilah panggonan hadzal makna ing ngatasé ikilah makna iku aula luweh utama li annahu kan sunni Allah taala iku zakaron nutur sapa Allahu ing sirat asirat ba'da zikril ajri ing dalam sause nutur ganjaran wa dinul haqqu utawi agama kang bener iku muqaddamun den dhisikaken al ajri ing atase ganjaran wa tariqu utawi dalan min urusatil kiamah saking pelatarane kiamat dina kiamat ilal jannati maring swarga iku innama yuhtaju angin tetapine den butuhaken apa ilahi tariq ba'da istihqaqil ajri ing dalem sause ngehakine ganjaran. Jadi kenapa disebut siratal mustaqim? Karena setelah disebut siratal mustaqim setelah ajrun azima. Karena apa? Karena orang yang melewati siratal mustaqim, bala hadainahum siratal mustaqimah, Allah akan mengarahkan, memberikan petunjuk ke siratal mustaqim. Itu adalah untuk orang-orang yang mendapatkan ajrun azima, ngoten lho nggih. Jadi kalau orangnya nggak mendapatkan ajrun azima, mendapatkan azaban alimah misalnya, ya nggak akan diberikan jalan menuju ke siratal mustaqim, ngoten nggih. Jadi disebutkan sirat disebutkan setelah ajrun azima, Allah memberikan petunjuk ke jalan yang mustaqim ini, siratal mustaqim untuk menuju jannah, itu adalah khusus untuk orang-orang yang membawa ajron azima, pahala yang besar, pahala yang mulia. Nah mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan ini meskipun kita masih banyak kekurangan, masih banyak kesalahan, mudah-mudahan semua amal kita yang sedikit itu bisa menambah bekal kita dan memasukkan kita dalam golongan ini yang diberikan ajrun azimah dan diberikan petunjuk untuk melewati siratal mustaqimah. Na'am amin ya rabbal alamin. Wa may yuti'illaha war rasula faulaika ma'al ladzina an'ama Allah wallahu a'lam bisawab. Alhamdulillah, mudah-mudahan kajian kita siang ini membawa manfaat dan berkah khususnya untuk saya yang membaca dan yang menyimak, yang di sini maupun yang lewat online semuanya, matur nuwun. Untuk yang sedang mengaji, sedang mencari ilmu, sedang menghafal Quran, sedang menyelesaikan ujian, mengerjakan tugas, melanjutkan studi, dan semuanya diberikan kemudahan dan kelancaran dan hasil maksud, amin. Untuk yang sedang sakit, sedang menjalani pengobatan, sedang dirawat, mudah-mudahan semuanya segera diberikan kesembuhan dan kesehatan lagi oleh Allah. Untuk para kiai, para nyai, para alim, saudara-saudara kita, kerabat-kerabat kita yang telah dipanggil Allah, dan Allah berkenan memberikan maghfirah atas semua kesalahan, diterima semua amal dan ditempatkan di tempat yang terbaik. Untuk yang sedang mencari rezeki, sedang mengalami kesulitan dalam kehidupannya, mudah-mudahan semuanya diberikan jalan keluar oleh Allah dan rezekinya dijadikan rezeki yang halal mubarakah, amin.
untuk orang tua kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita, sahabat-sahabat kita semua yang mendoakan kita, yang menyayangi kita. Mudah-mudahan Allah berikan perlindungan dalam sehat walafiat, umur yang panjang, yang berkah, keluarga yang berkah, rezeki yang berkah. Amin. Dan untuk kita semua, mudah Allah berikan kita panjang umur, fisihah wal afiyah, zuhiran wa batinan, dan kita diberikan kesempatan untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang baik, kegiatan-kegiatan yang positif, dan mudah-mudahan semua amal kita dicatat oleh Allah sebagai amal yang solihah. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan semua dari kita menjadi anak yang soleh solihah, dan